Noj qab nyob zoo tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam, tsoom txiv thiab tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws, nej txhua leej txhua tus. Es zoo siab kawg nkaus li nyob rau lub zoo hwj tsam ntawm no, ces peb kuj tau rov qab los mus sib ntsib. Es zoo siab kawg nkaus li nyob rau lub zoo hwj tsam ntawm no, ces kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel kuj rov qab los mus txeeb txeeb thiab npaj npaj tau zaj dab neeg Tub Huab Tais Yeej Mas Hawj. Nyob rau ntu ntawm no ces kuj yog ntu 25 kiag lawm, uas yuav rov qab muab coj los piav tham txuas ntxiv rau ntu 24 uas peb twb tau tham tso tseg los mus ntawd lawm. Nyob rau ntu 25 ntawm no yuav tham muaj lub ntsiab lus uas muaj ceem lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Es kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel kuj rov qab los mus yuav yaum thiab coj caw tag nrho kuv tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus ho rau lub siab ntuj ntev los mus koom nrog kuv nyob rau ntu 25 ntawm no, thaum pib kom mus txog ntua rau lub sij hawm thaum xaus, seb kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel ho yuav muab tham mus tau lub ntsiab lus muaj ceem lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es yog hais tias leej twg nyuam qhuav nkag los tshiab tseem tsis tau nias lub tswb thiab nias tsa ntiv tes rau kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel los kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel kuj thov kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej nias lub tswb thiab nias tsa ntiv tes rau kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel kom yog ib lub dag zog txhawb nqa kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel thiab. Es kuv Dab Neeg Cawm Seej tsuas muaj lo lus ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es yog li ntawd peb los mus nkag rau zaj me dab neeg xws li tom ntej no, seb kuv Dab Neeg Cawm Seej Channel ho yuav muab tham mus tau lub ntsiab lus muaj ceem lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Yug los mus yog neeg nyob rau lub qab ntuj khwj no, thaum koj me koj tau mus kawm ntaub kawm ntawv, kom koj loj tuaj koj thiaj li muaj zoo laj lim tswv yim, thiaj li tau lag luam zoo ua. Koj rau siab kawm ntaub kawm ntawv, nrhiav kawm kom koj txawj ntse, koj loj tiav niam tiav txiv tuaj koj ho tau ib lub lag luam zoo ua, koj muaj zoo laj lim tswv yim, koj tau ib txoj lag luam ua zoo, koj muaj nyiaj ua tau vaj tau tsev zoo nyob, tsheb muaj lub zoo cai, muaj nyiaj nplua nuj, noj daim qab hnav daim zoo. Thaum no cov neeg nyob sab nraud yuav muaj koj cov phooj ywg, koj cov kwv tij, koj cov neej cov tsav, koj cov txheeb cov ze, thiab cov neeg uas koj tsis tau paub lawm dua. Muaj ib co muaj qee leej qee tug, lawv ntshaw koj lub neej, lawv xav kom lawv tau noj qab hnav zoo, tau nyob vaj tsev tshiab, muaj tsheb zoo cai, ua lub neej kaj siab lug zoo li koj. Tiam sis lawv tsis paub hais tias ua ntej koj yuav muaj vaj muaj tsev, muaj zoo laj lim tswv yim, muaj zoo noj zoo haus, muaj zoo hnav, muaj vaj tsev zoo nyob, koj tiv txoj kev txom nyem, koj tiv txoj kev nyuaj siab, koj tiv txoj kev ntxhov siab, koj tiv txoj kev quaj los ntau npaum li cas los lawv tsis paub. Thaum cov neeg sab nraud lawv ntshaw koj lub neej, lawv xav kom lawv los mus nyob koj qhov chaw, thaum ntawd lawv yuav nrhiav txoj hau kev los mus dag ntxias koj, lawv yuav rhuav tshem koj lub neej, lawv yuav rhuav tshem koj tawm hauv koj lub neej mus, es lawv yuav los mus nyob koj qhov chaw. Yog koj tsis ceev faj, ces koj yeej yuav raug lawv rooj ntxiab thiab yuav ua rau koj raug lawv rhuav tshem tau. Ces thaum ntawd lawv mam li los mus nyob koj qhov chaw. Txiv huab tais zaj dawb Paj Tooj yog ib tug txiv huab tais zaj dawb, muaj zoo laj lim tswv yim, muaj zoo txuj muaj zoo ci, thiab tseem muaj hauv tshuaj kub muaj tsuas uas cawm tau neeg. Txiv huab tais zaj dawb Paj Tooj yog ib tug txiv huab tais zaj dawb siab loj siab dav siab dawb siab zoo, siab ntev. Txiv huab tais zaj dawb Paj Tooj nws kav tag nrho plaub lub vaj loog nyob rau zaj teb zaj chaw. Ntawd teeb tsa txiv huab tais zaj dawb Paj Tooj los mus kav tswj plaub lub vaj loog nyob rau zaj teb zaj chaw, ua rau plaub lub vaj loog ntawd ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis muaj txoj kev sib ntaus sib tua. Thaum no tau muaj ib tug neeg ntxeev siab nyob rau hauv lawv plaub lub vaj loog hauv tau rhuav tshem dag ntxias txiv huab tais zaj liab thiab txiv huab tais zaj dawb Paj Toog nkawd muaj txoj kev sib ntaus sib tua. Thaum kawg txiv huab tais zaj dawb Paj Toog thiaj tau ploj thiab pawv mus lawm. Tshuav nws ib tug thawj hauv rog xwb thiaj li paub hais tias txiv huab tais zaj dawb Paj Toog puas tau tuag thiab zoo li cas. Ces thaum no tus neeg ntxeev siab nyob rau hauv txiv huab tais zaj dawb Paj Toog lawv lub vaj loog thiaj tau tso thiab ntiav neeg tuaj mus tua txiv huab tais zaj dawb Paj Toog tus thawj hauv rog. Ces txawm yog txiv yawg Vaub Kib ntag. Ces tos thawj tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj li tuaj ntsib, thiaj li pab tau txiv yawg Vaub Kib. Ces tus huab tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nkawd thiaj tau sib sab laj thiab sib tham tag. Ces nkawd ob leeg thiaj tau nqis los mus rau hauv zaj teb zaj chaw, los mus nrog txiv huab tais zaj dawb Paj Toog tus tub uas yog tus huab tais Yaj Yeeb uas yog tus huab tais zaj dawb ntawd sib sab laj, thiab tus huab tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb nkawd sib sab laj, seb yuav mus pab txiv huab tais zaj dawb Paj Toog tau li cas. Ces thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nkawd thiaj tau sawv ntxov nqis los mus rau hauv zaj teb zaj chaw. Tus huab tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nkawd los mus txog rau zaj teb zaj chaw. Nyob rau hnub no, nyob rau zaj teb zaj chaw, yog ib hnub zoo, ces cov neeg tuaj mus kam kiab kam khw ces coob li coob, ho cov tuaj mus muag zaub mov noj, khoom siv khoom ua si thiab khaub ncaws tej ces coob li coob, lom zem xauv npwb npo nyob rau ntawm cov tsev. Ces lawv dai cov hlua khaub hlab liab liab rau coj los mus rau hauv no, ces ntev li ib yam npab no liab vwb vog raws txoj kev rau puag tom ub. Cov neeg kam kiab kam khw ces coob li coob, lom zem xauv npwb npo xwb lauj. Tus huab tais Yeej Mas Hawj es rau nws rab ntaj nyob rau ntawm nraub qaum, ho plaub hau ntev ntev khi ua ib lub yim tw rau nraub qaum, ho tseg cov plaub hau ntws los mus rau nram xub pwg, ho muab txoj hlua qab hlab liab khi nyob rau saud. Tus huab tais Yeej Mas Hawj es raws nws rab ntaj maj mam raws kev los mus, ho txiv yawg Vaub Kib ces maj mam dig nws tus pas thiab tuav nws tus pas ntawd ces nkawd maj mam los mus. Txiv yawg Vaub Kib os xav pem xav nrad, thiab txiv yawg Vaub Kib xav hauv nws lub siab ntawd tias, ua cas ziag no tsis zoo li yav tag dhau los lawm. Ziag no niam txawv lawm deb, nyob rau puag thaum kuv tseem nyob rau hauv no, es nyob rau tej no twb tseem tsis tau yog vaj yog tsev zoo li no, thiab neeg lawv twb tseem tsis coob li no, es kuv nyuam qhuav mus nyob rau saum yaj ceeb tau 4000 xyoo xwb, es ua cas ziag no niam txawv tag li lawm, tsis zoo li qub. Thaum no txiv yawg Vaub Kib thiab tus huab tais Yeej Mas Hawj nkawd los los mus rau puag tom lub vaj loog huab tais, ces cov neeg tuaj mus kam kiab kam khw ces coob li coob. Thaum no nkawd los mus txog kiag ntawm ib lub khw noj mov, ces thaum no txiv yawg Vaub Kib thiaj li saib kiag lub khw ntawd. Tib pliag ces txiv yawg Vaub Kib thiaj rau tus huab tais Yeej Mas Hawj tias, Me tub, wb twb tuaj rau hauv zaj teb zaj chaw no tau ib tav su no lawm thiab wb twb txog ntawm no lawm, tshuav tsis deb tod lawm xwb ces cia rau wb mus noj su nyob rau ntawm lub khw no tag wb mam li mus. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj saib saib lub khw ntawd ua cas lub khw ntawd tseem sau ib daim ntawv rau saum lub qhov rooj sab saud hais tias, Khw noj mov tos txais qhua. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj rau txiv yawg tias, Txiv yawg, yog tias wb yuav noj su ces wb tsis txhob noj rau lub ntawm no. Lub ntawm no yog ib lub khw noj mov thiab tseem tos txais qhua, ces nyob rau sab hauv nws yuav muaj ntau tsav ntau yam, es cia rau wb mus noj rau lwm lub. Tsis tau me tub, tau ntev ntev no lawm txiv yawg kuj tsis tau noj mov hauv zaj teb zaj chaw no lawm thiab. Txiv yawg xav mus saib lub khw ntawm no seb ho yuav zoo nkauj npaum li cas, es me tub wb mus noj su nyob rau lub khw ntawm no. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj tsis paub ua li cas, tus huab tais Yeej Mas Hawj saib mus rau tom qhov rooj, ces yeej muaj ib co ntxhais uas zoo zoo nkauj tuaj tos txais neeg nkag mus rau lub khw hauv. Ho cov neeg nkag mus rau hauv ces coob li coob, cov nkag los muaj, cov tawm los mus los muaj. Thaum no txiv yawg Vaub Kib cia li maj mam mus ua ntej lawm, ces tus huab tais Yeej Mas Hawj ua tsis tau li cas, ces tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj li nkag raws txiv yawg Vaub Kib qab los mus lawm lauj. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nkawd los mus txog rau lub khw no, cov neeg coob li coob tuaj mus noj mov lauj. Nyob rau ob fab ces yog rooj tog zaum noj mov thiab haus dej haus cawv, muaj ob tshooj, ib tshooj yog tshooj nyob rau qab hauv no yog tshooj noj mov, ho nyob rau tshooj sab saud yog tshooj uas noj mov thiab haus dej tshua yem, thiab nyob rau saud lawv ua ib theem, ces nyob rau saud ntsia tuaj rau hauv no ces yeej pom lug, ho nyob rau hauv plawv ces lawv pub ib qho siab txij li duav no, Ces nyob rau saud lawv yuav ua plaub tus theem ntaiv nce mus rau saud. Ces saud yog lub sam thiaj uas muaj ib co ntxhais zoo zoo nkauj kawg nkaus li, lawv los mus seev cev, thiab tsis tas li ntawd los nyob rau saud muaj cov ntxhais los mus qoj xi xaus thiab tshuab raj tshuab ncas thiab los mus qoj ib ce los mus ua las voos rau lawv saib thiab hoob nkaus. Thaum no cov neeg tuaj mus kam kiab kam khw noj mov nyob rau lub khw hauv no ces los zem xeev npub npo. Ho nyob rau txhua txhua lub rooj noj mov ces yeej muaj ib co ntxhais uas zoo zoo nkauj kawg nkaus li los mus kav thiab los mus saib xyuas lub rooj ntawd. Thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nkawd thiaj los mus txog kiag hauv lub khw hauv no, neeg coob li coob, poj niam los muaj, txiv neej los muaj. Thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nkawd thiaj los mus zaum kiag rau ntawm ib lub rooj. Ces tseem muaj ib tug ntxhais uas zoo zoo nkauj kawg nkaus li, plaub hau dub nciab npws loo puag nram pob tw, ho ntsej muag dawb paug luag ntxhi, qhov ncauj ces liab ploog, thiab hnav ib ce khaub ncaws paj yeeb luag ti nkaus puag nram ko taw. Lub pob tiab ntawd yog ib lub pob tiab ua tsho thiab pob tiab ua ke. Ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd txawm los mus kiag rau ntawm Tuab Tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nkawd thiaj tias, Ob tug nus, neb yuav noj dab tsi hais tau peb mam li ua nqa los rau neb noj. Thaum no txiv yawg Vaub Kib thiaj tias, Ub, tus me ntxhais, neb ua ob khob dej tshuaj yej los rau wb thiab muab ob hwj cawv los mus rau wb, thiab nej ua ib tug qaib ci los mus rau wb. Ua li ntawd txiv yawg. Thaum no tus ntxhais ntawd txawm mus lawm. Tuab Tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nkawd nyob nyob tib pliag xwb, ces lawv kuj ua tau ob khob dej tshuaj yej thiab nqa tau ob hwj cawv nrog rau tus qaib ci los rau Tuab Tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nkawd noj. Nkawd qhuav noj noj tib pliag xwb ces ua cas tseem hnov neeg qw zom zaws npuaj teg zom zaws, ua cas muaj li tsib tug ntxhais hnav leej ce khaub ncaws paj yeeb ti nkaus puag nram ko taw, plaub hau dub nciab npws loo, ntsej muag liab ploog, di ncauj liab plaim, qhov muag ces lawv tham zoo zoo nkauj kawg nkaus paj yeeb thiab dub nciab. Thaum no lawv tseem nce kiag rau saum sam thiaj los mus ua yeeb yam rau lawv saib no, lawv ces npuaj teg qw zom zaws. Thaum tsib tug ntxhais ntawd ua yeeb yam tag, ces ua cas tseem muaj li xya tus tub hluas hnav leej ce khaub ncaws ntsuab xiab, ho nyob rau ntawm lawv cov plaub hau ces khi ua ib tug yim twm ntev ntev thiab nqa leej rab ntaj, txawm los mus thab tsib tug ntxhais ntawm no, ua rau tsib tug ntxhais hluas nkauj ntawm no ces quaj thiab qw zom zaws. Cov neeg nyob rau ib tog ob ncig ntawd ces lawv yeej tsis muaj leej twg los mus pab li, lawv tseem npuaj teg thiab qw zom zaws, yeej tsis muaj leej twg yuav hais tau rau tus tub hluas ntawm no li. Ntxim rau tus tub hluas ntawm no yuav yog rau tus tub hluas uas muaj txuj thiab muaj ci, yeej tsis muaj leej twg los mus hais xya tus hluas ntawm no li. Lawv ces tseem qw zom zaws npuaj teg zom zaws. Xya tus hluas ntawm no ces twb qaug qaug cawv lawm thiab khawm tsib tus ntxhais ntawm no tas zaj tas zog thiab tias, Hluas nkauj, cas yuav zoo nkauj luaj li. Hmo no es nrog kuv pw, koj xav tau nyiaj npaum li cas kuv mam li muab rau koj. Lawv ces tab zaj tas zog thab tsib tus ntxhais ntawm no xwb, ua rau lawv tsis paub li cas li lawm. Ces thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj zaum ntawm nws lub rooj, ces haus kiag nws hwj cawv thiab nyem lub dej tshuaj yej ces ruaj li ruaj. Thaum no txiv yawg Vaub Kib thiaj tias, Me tub, koj yuav npau taws ua tus dab tsi? Kav tsij rau siab noj mov. Thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj thiaj tias, Txiv yawg, koj sim saib xya tus hluas ntawd seb ua li ntawd rau tsib tug neeg poj niam qog qeb, zoo li tsib tug hluas ntawd twb yog neeg muaj txuj thiab sav, ua cas lawv ho yuav ua li ntawd? Thaum no txiv yawg Vaub Kib thiaj tias, Me tub, kav chawj, kav tsij rau siab noj mov xwb, tsis txhob mus quav ntsej txog tej ntawd. Thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj thiaj li tsa kiag nws hwj cawv nqos qis qoom rau hauv plab, muab tso txawb nrov toog rau ntawm rooj ua rau rooj ces co zom zaws. Tuab Tais Yeej Mas Hawj ntsia ntsoov xya tus hluas ntawd. Ua cas thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj tseem ntsia ntsoov xya tus hluas ntawd xwb, ces xya tus hluas ntawd ntsia ntsoov rau puag saum ub. Tuab Tais Yeej Mas Hawj twb tsis nco qab ntsia rau saud, ces ua cas nyob rau saud ces muaj ib tug ntxhais uas zoo nkauj kawg nkaus li, hnav ib ce khaub ncaws ces liab ploog puag pem hauv siab ti nkaus puag nram ko taw thiab sua zis hauv av nqis los mus. Tus ntxhais ntawd yog ib tus ntxhais zoo nkauj tshaj plaws nyob rau ntawm lub khw ntawm no. Nws lub qhov muag ces paj yeeb ces dub nciab, ntsej muag ces dawb mos nyoos thiab liab ploog, di ncauj liab plaim, plaub hau ces dub nciab npws loo. Nyob rau saum nws cov plaub hau muab khi zoo nkaus ib lub yim twm thiab tseem tso cov plaub hau dauv nqis los mus. Nyob rau saum nws muaj ib thooj zoo nkaus lub yim twm ntawd ces muaj ib tug koob khawm txhos rau saud. Tus koob khawm yog ib tug koob khawm daj thiab dawb, ces nyob rau nram lub ntsis yuav ntse ntse, tiam sis nyob rau nram tog ua dai ntawd nws tsis ntse, nws yuav npub npub thiab muaj ib co uas cov dai ntawd yog zoo ib yam li cov qe hlawv uas dawb zom zaws thiab dai muaj li peb lub nyob rau nram qab nrad co zom zaws. Tus hluas nkauj ntawd ces nws maj mam tuav cov theem ntaiv nqis los mus. Nws tuav tuav nqis los mus ces nws txawm tawm hla ntawm Tuab Tais Yeej Mas Hawj xub ntiag los mus. Thaum no Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj twb tsis nco qab ntsia, ua cas Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj hnov xwb ces ua cas pom nws cov ntaub liab ntawd ces chwv Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj ntsej muag hla dhau plaws tawm rau nraum zoov lawm. Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj mam li ntsia kiag ua cas nws thaum nws yuav tawm mus ploj rau nram qhov rooj, ces ua cas nws hnav ib ce khaub ncaws liab ploog, thiab nws ces maj mam mus zoo ib yam li tus neeg tsis nco qab ntshai dab tsi li, thiab zoo li nws tsis muaj txuj dab tsi li. Thaum no ces xya tus hluas ntawd tseem pom tias ub tus ntxhais zoo nkauj ntawd tawm los mus lawm, ces lawv tseem muab tsib tus ntxhais ntawd tso tsuag tsuag, ces lawv tseem nqa lawv cov ntaj thiab dhia tawm zom zaws los mus lawm. Thaum no Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj yeej xav lawm tias xya tus hluas ntawd no yeej yuav tsum mus tos kev ua phem rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd lawm xwb ntag. Thaum no Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj thiaj li tsawv nkaus hwj cawv tsa kiag ib pas nqos qis qoom rau plab thiab tsawb nrov toog rau nram rooj. Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj sawv tsees los mus. Thaum no txiv yawg vaub kib thiaj tias, Me tub, koj yuav mus qhov twg? Thaum no Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj thiaj li hais ib los rau txiv yawg vaub kib hais tias, Mus pab neeg. Thaum no Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj thiaj li tawm raws xya tus hluas thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd los mus lawm. Tus ntxhais hluas nkauj nws maj mam los mus rau puag tom kev no. Ces nyob rau cov tsev ces neeg yeej tuaj mus kam kiab kam khw ces coob li coob. Tus ntxhais ntawd no nws maj mam hla ib kaum tsev los mus rau ib kaum tsev, los mus rau tom ntug zos tsev tsawv lawm. Ua cas thaum no xya tus hluas ntawd tseem los mus tav kiag tus ntxhais hluas nkauj hnav cev khaub ncaws liab ploog ntawm hauv ntej thiab tias, Me nyuam hluas nkauj, tos tso, koj yuav mus qhov twg? Thaum no xya tus hluas ntawd los mus vij tag nrho tus ntxhais hluas nkauj uas hnav cev khaub ncaws liab ploog ntawd. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws nyob ib leeg sawv ntse ntsees rau hauv plawv thiab tias, Cov leej nus, nej tsis txhob ua li no, txhob tav kuv hauv kev, kuv yuav mus tsev lawm. Thaum no xya tus hluas ntawd thiaj li luag nrov nrov thiab tias, Me nyuam hluas nkauj zoo nkauj tag npaum li nej ko tseem xav mus tsev thiab? Txhob mus mas yom, nej zoo nkauj tag npaum no, hmo no puas kam nrog tij laug nyob? Nrog tij laug pw mas hmo no na, koj xav tau nyiaj npaum li cas tij laug mam li muab rau koj. Thaum no ces xya tus hluas ntawd ces luag zom zaws. Ces thaum no lauj, tus ntxhais hluas nkauj ntawm no nws chim thiab npau taws kawg nkaus li lawm, tiam sis nws tseem ua lub ntsej muag luag ntxhi thiab nyob twj ywm zoo ib yam li tus neeg tsis muaj txuj dab tsi li. Ces thaum no xya tus hluas ntawd tseem muaj ib tug ntxim yuav yog tus loj los yog tus tij laug ntawm lawv pab pawg neeg ntawm no lawm. Ces nws tseem muab kiag nws rab ntaj rau ib tug, ces nws tseem hais tias, Me nyuam hluas nkauj zoo nkauj tag npaum li nej ko, hmo no tsis txhob mus tsev mas yom, nrog tij laug nyob, zoo zoo nkauj li nej ko. Yog ib chim koj yuav mus tsev tij laug mam li xa koj mus na, es koj nrog tij laug nyob, koj xav tau nyiaj ntau npaum li cas tij laug mam li muab rau koj. Thaum no ces tus tub hluas ntawm no nws tseem los mus ze zog ntawm tus hluas nkauj hnav cev khaub ncaws liab liab lawm. Ua cas tos nco hnov tib lub suab nthe tias, Cov phooj ywg, tos tso, nej tsis txhob ua li ne. Thaum no Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj thiaj li dhia ceev ceev los mus txeem kiag los mus thaiv tus hluas nkauj hnav cev khaub ncaws liab ploog ntawm hauv ntej, thiaj rau tus tub hluas ntawd hais tias, Phooj ywg, tsis txhob ua li no, kuv saib koj lawm koj twb tsis yog ib tug neeg uas dog dig, ntxim koj yuav yog ib tug neeg muaj meej mom thiab muaj txuj muaj ci, ua cas koj thiaj li yuav ua saib tsis taus ib tug poj niam zoo li no? Thaum no tus txiv neej ntawd thiaj li luag nrov nrov thiaj tias, Koj hais kuv no los? Koj kav tsij khiav mus, tsis txhob los thaiv kuv hauv kev. Ntawm no yog kuv txoj kev lom zem xwb, kav tsij khiav mus yog koj tsis xav mag sab. Thaum no Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj thiaj tias, Tos tso phooj ywg, koj tsis txhob ua li ko. Koj twb pom xeeb yog ib tug txiv neej yawg diam nkaus, nej muaj xya leej es nej yuav ua saib tsis taus ib tug poj niam zoo li no, nej puas yog txiv neej yawg? Thaum no tus hluas ntawd nws npau taws thiab chim kawg nkaus li, thiaj tib thawb Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj thiaj tias, Kav tsij khiav mus na, yog koj koj yeej yuav ua ib yam nkaus. Tsis txhob hais tias koj tus ntsej muag ntawm ko tuaj dag thiab tuaj hais peb es koj yuav coj nws mus ib leeg xwb no los? Yog hais tias neeg zoo nkauj zoo li no, leej twg los yeej xav tau, koj los yeej xav tau, peb los yeej xav tau. Kav tsij khiav mus, tsis txhob tuaj thaiv thaiv kuv tsam pliag koj mag sab. Thaum no Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj thiaj rov qab los mus thaiv kiag tus hluas ntawd hauv ntej. Tus hluas ntawd chim thiab npau taws kawg nkaus li lawm, nws thiaj rau Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj tias, Koj tus ntsej muag ntawm ko xav mag sab kawg nkaus li yom. Kuv twb hais kom koj kav tsij khiav mus, tsis txhob los mus thaiv kuv hauv ntej lawm. Koj tus ntsej muag ntawm ko yeej tsis nkag pob ntseg li. Thaum no tus hluas ntawd npau taws thiab chim kawg nkaus li, nws thiaj li ntaus nrig nrov npij nphooj ya ceev li ceev tuaj rau Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj. Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj thiaj li muab tus hluas nkauj hnav cev khaub ncaws liab ploog ntawd txav tom ntej zog. Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj thiaj li ntaus nrov npij nphooj nrog tus hluas ntawd pab av mas ncho lug. Thov tus hluas ntawd xav tib teg Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj hauv siab. Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj npau nrov poog tom ntej pab av mas ncho lug. Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj ya mus ntsawm ib lub tog ua nws tawg txawv txuas. Thaum no Tub Huab Tais Yeej Maiv Hawj sawv tsees los ntuav ib nkhaw ntshav. Thaum no tus hluas ntawd dhia ceev li ceev los tom tus hluas nkauj uas hnav cev khaub ncaws liab ploog ntawd los mus tuav kiag nws sab tes rub. Thaum no tus hluas nkauj hnav cev khaub ncaws liab ploog ntawd nws sab tes mas nrhab dav li dav, nyem nrig ruaj li ruaj, Tiam sis thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj sawv tsees dhia ceev li ceev los ntaus nws lub nruab xeeb ya nrov fwb tod tuaj toog tus hluas ntawd hauv siab. Tus hluas ntawd vau nrov qi txoog rau hauv av. Tus hluas nkauj hnav ncaws khaub ncaws liab ploog ntawd tig tuaj rau tom tus huab tais Yeej Mas Hawj, nws lub nrig mam li rov qab los mus nyob zoo li qub. Yeej tsis muaj leej twg pom thaum tus hluas nkauj hnav ncaws khaub ncaws liab ploog ntawd nws nrhab nws sab tes dav li dav thiab nyem nrig ruj li ruam, yeej tsis muaj leej twg pom li ntag. Lawv kuj xav hais tias tej zaum tus ntxhais hluas nkauj ntawd no yog ib tug neeg dog dig tsis muaj txuj tsis muaj ci dab tsi. Thaum no tus hluas ntawd vau nrov qi txoog rau av, paj av nce ncho lug. Thaum no rau tus hluas ntawd rho ntaj nrov sib seeb los mus vij vog tag nrho tus huab tais Yeej Mas Hawj rau plawv. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj sawv tsees los so so nws cov ntshav liab vog ntawm qhov ncauj. Thaum tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj nrog cov hluas ntawd no sib ntaus nrov pij pij phooj phooj sib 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 seeb. Thaum rau tus hluas ntawd raug tus huab tais Yeej Mas Hawj ntaus vau zom zaws, zoo hwj tsam tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj li tua kiag tus hluas nkauj hnav ncaws khaub ncaws liab ploog ntawd sab tes rub. Tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj li muab tus hluas nkauj ntawd no coj dhia los mus rau puag tom ub no, rau tus hluas ntawd thiaj li tsa kiag lawv tus raug tus huab tais Yeej Mas Hawj lub nrig lub xeeb ntawd sawv tsees los. Ces lawv thiaj li dhia zom zaws raws tus huab tais Yeej Mas Hawj thiab tus hluas nkauj hnav ncaws khaub ncaws liab ploog ntawd qab lauj. Tus huab tais Yeej Mas Hawj thiab tus hluas nkauj hnav ncaws khaub ncaws liab ploog ntawd, nkawd dhia los mus txog tom ntej no, ces tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj hais rau nws tias, zaum no zoo hwj tsam lawm, koj cia li siv lub hwj tsam ntawm no khiav mus, kom cov hluas ntawm no raws tsis txhob tau koj. Kuv mam li nyob ntawm no thaiv tsis pub lawv raws kom tau koj, es koj kav tsij khiav mus tsev, tsam pliag cov hluas ntawm no raws tau wb, ces lawv ho yuav ua li cas rau wb thiab. Thaum no tus hluas nkauj hnav ncaws khaub ncaws liab ploog, di ncauj liab plaim, thiaj li ntsia ntsoov tus huab tais Yeej Mas Hawj, lub ntsej muag zoo nkaus ntshav ntshav, tiam sis nws yeej tsis nco qab ntshai dab tsi li ntag. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj hais rau nws tias, kav tsij khiav mus los mas, koj tseem nyob dab tsi ntawd los, koj tsis ntshai tuag los? Thaum no nws yeej nyob twj ywm sawv ntse ntsees. Tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj li muab nws thawb mus rau tom ces kaum tsev thiab tias, koj kav tsij khiav mus, ua cas koj thiaj li tsis khiav mus, koj tsis ntshai tuag los? Kav tsij khiav mus tsev tam sim no, tsam pliag lawv raws tuaj ces lawv ho yuav ntes tau wb thiab, ces thaum ntawd wb ho yuav khiav tsis dim. Kav tsij khiav mus, khiav mus kuv mam li nyob ntawm no tiv thaiv tsis pub lawv raws kom tau koj. Thaum no tus hluas nkauj hnav ncaws khaub ncaws liab ploog ntawd nws yeej tsis khiav, nws yeej sawv ntse ntsees ntsia tus huab tais Yeej Mas Hawj. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj muab nws thawb kiag mus rau tod thiab tias, kav tsij khiav mus. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li tig loo nto qaum thiaj li khiav los mus lawm. Ces thaum tus hluas nkauj uas hnav ncaws khaub ncaws liab ploog ntawd nws khiav los mus, ces ua cas nws tus qawm plaub hau tseem poob nrov kheeb rau hauv av. Ces tus hluas nkauj hnav ncaws khaub ncaws liab ploog ntawd nws twb khiav ploj tom ces mom kaus tsev lawm. Ces tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj li khaws nkaus nws tus qawm plaub hau, tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj li dhia los mus raws. Ces ua cas dhia los mus txog tom no xwb twb tsis pom tus hluas nkauj hnav ncaws khaub ncaws liab ploog ntawd qhov twg li lawm. Ces tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj xav lawm tias tej zaum nws khiav mus deb lawm. Thaum no tsis pom tus hluas nkauj hnav ncaws khaub ncaws liab ploog ntawd lawm, ces tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj li muab nws tus qawm plaub hau ntsa kiag rau plab tsho. Ces tus huab tais Yeej Mas Hawj mam li lug kev rov qab los mus rau puag tom lub khw, puag ta tus huab tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nkawd noj mov, es tus huab tais Yeej Mas Hawj tawm los mus ntawd lawm. Tus huab tais Yeej Mas Hawj los mus txog tom lub khw, ces ua cas tsis pom txiv yawg Vaub Kib nyob rau qhov twg li lawm. Tus huab tais Yeej Mas Hawj mam li tawm tuaj mus nrhiav txiv yawg Vaub Kib, ces ua cas txiv yawg Vaub Kib twb nyob rau puag tom ib lub rooj, tab tom tseem haus dej tshuab yej. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj los mus txog, txiv yawg Vaub Kib thiaj tias, me tub, ua cas koj yuav mus ntev luaj li? Kuv nyob ntawm no tos koj ntev heev li lawm. Thaum tus huab tais Yeej Mas Hawj thiaj tias, txiv yawg Vaub Kib, thov txim ntau thiab qhov uas kuv mus ntev ntev. Ua cas tos nco nyob rau thaum no cov niam txiv laj mej pej xeem ces sib hu thiab qw zom zaws dhia zom zaws mus rau puag tom txiv huab tais zaj dawb Paj Toog lub vaj loog lub thiaj tias, mus rau tod lawv muaj txoj kev sib ntaus muaj ceem kawg nkaus li, sawv daws mus saib os, tsam tus huab tais ho ua li cas lawm. Thaum no ces tus huab tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nkawd thiaj li sawv tsees, me tub, los wb kav tsij mus, tsam pliag lig rau wb lawm. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nkawd thiaj li nrawm nroos los mus rau tom vaj loog huab tais lauj. Cov niam txiv laj mej pej xeem ces dhia zom zaws tuaj mus rau tom vaj loog huab tais lawm xwb thiab lauj. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj thiab txiv yawg Vaub Kib nrog rau cov niam txiv laj mej pej xeem tuaj mus txog rau hauv vaj loog huab tais os, ua cas neeg ces coob li coob. Thaum no tus huab tais Yeej Mas Hawj mam li saib kiag mus rau nram tiaj, ua cas muaj ob peb pab thawj tim, ib pab hnav khaub ncaws ces ntsuab xiab, nqa nws rab ntaj rau ntawm tes, ho nyob rau pem hauv ntej ces muaj li plaub tug xib fwb hnav khaub ncaws ces ntsuab xiab, Ho nyob rau saum sam thiaj ces ib tug xib fwb ces hnav ib ce khaub ncaws ces ntsuab xiab, ho ib tug ces hnav ce khaub ncaws dawb paug, plaub dawb paug npws loo, hwj txwm ces dawb paug rau puag nram qab lauj tsev, ho ib tug ces hnav ce khaub ncaws ntsuab xiab, ho nyob rau ntawm nws cov plaub hau ces dub nciab npws loo, ho hwj txwm ces dub nciab kos nyo xwb thiab ntag. Nkawd tab tom tsaws sawv ntse ntsees sib kom txuj, ho nyob rau ib pab tom ntej zog yog pab thawj tim hnav khaub ncaws ces dawb paug, ho nqa lwg rab nraj rau ntawm tes sawv ntse ntsees ntsia ntsoov saum sam thiaj. Thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj mam li saib ob tug nyob rau saum sam thiaj, ib tug ces Tuab Tais Yeej Mas Hawj tsis paub tus ntawd ces yog hnav ce khaub ncaws ntsuab xiab plaub hau dub nciab ntawd, ces Tuab Tais Yeej Mas Hawj tsis paub xyov yog leej twg. Ho tus hnav ce khaub ncaws dawb paug plaub hau dawb paug hwj txwv dawb paug sawv ntse ntsees tau ib sab tus ntawd ces txawm yog Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb uas yog xib fwb Ntsuab Yeeb ntag. Thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb thiab tus txiv yawg uas hnav ce khaub ncaws ntsuab xiab hwj txwv dub nciab kos nyo ntawd, nkawd los mus sib kom txuj mas muaj li muaj ceem, nrov npij npij phooj phooj, ho xob mas laim pes txiav nthev ntig ntwg. Thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb thiab tus txiv yawg uas hnav ce khaub ncaws ntsuab xiab ntawd nkawd sib kom txuj muaj li muaj ceem nrov npij npij phooj phooj, sib tua txuj mas nrov fij fij fwj fwj, taw mas nrov ti ti toog toog, ho nkawd sib ntaus khaub lig cua mas ya ceev li ceev, huab mas ya zom zaws, ho cua mas loj li loj, xob mas laim pes txiav nthev ntig ntwg. Thaum no nkawd sib kom txuj muaj li muaj ceem, lawm tib pliag ntshis, nkawd ntaus hwj huaj mas ya ceev li ceev. Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb ntaus cov hwj huaj ces daj rhuv thiab dawb paug xwb ntag. Tiam sis tus txiv yawg hnav ce khaub ncaws ntsuab xiab hwj txwv dub nciab plaub hau dub nciab npus loo ntawd ces ntaus tib co hwj huaj ces dub nciab, ho tawm tib co ces liab ploog, ya ceev li ceev tuaj rau Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb. Thaum no xa tib teg tawm nrov toog ntawm Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb hauv ntej. Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb vau nrov ti toog rau hauv av. Thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb ntsej muag to zom zaws, ho ntuav ib nkhaw ntshav maj mam sawv los. Thaum no tus txiv yawg hnav ce khaub ncaws ntsuab xiab hwj txwv dub nciab kos nyo ntawd ntaus kiag lub nrig hwj huaj dub nciab ya ceev li ceev tos tuaj rau Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb. Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb maj mam muab nws ob sab tes qoj mus qoj los ntxeev mus ntxeev los tawm ib co hwj huaj dawb paug ncig nws tag nrho. Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb thiaj muab nws ob sab tes coj los mus thaiv kiag, ua ib co hwj huaj dawb paug ya tuaj mus thaiv. Thaum no cov hwj huaj dub nciab thiab cov hwj huaj dawb paug los mus sib tim nyob rau hauv plawv. Twb yog thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb thiab tus xib fwb uas hnav ce khaub ncaws ntsuab xiab ntawd nkawd los mus siv zog nruab nrog los mus sib tim. Thaum no koj ob sab thawb tod tuaj, kuv ob sab thawb tom no tuaj. Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb twb vim yog nws tau nraug ib lub nrig hwj huam lawm ces thiaj li ua rau nws lub zog nruab nrog tag lawm zuj zus. Thaum no cov hwj huaj uas sib tim nyob rau plawv ces maj mam thauj qab los mus rau tom Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb. Thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj nyob rau nram no ntsia, mas Tuab Tais Yeej Mas Hawj mob siab ib zag ib zag los tsis paub ua zaj twg. Thaum no cov hwj huaj maj mam thim los mus rau ntawm Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb, ua rau Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb ces ntshav tawm zom zaws ntawm qhov ncauj thiab qhov ntswg. Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb ib ce hws tas ib ce hws tuaj. Thaum no nws lub zog ntaug lawm zuj zus, cov hwj huaj ces maj mam thim rov qab no mus rau ntawm Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb tas, ces ua cas tos nco thaum no tawm tib teg nrov toog ntawm Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb hauv ntej, ua rau Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb vau nrov poog rau hauv av. Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb ua ciav hnoos ib nkhaws tawm ib nkawg ntshav dub nciab. Thaum no Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb ces yeej tsis taus li lawm. Ua cas thaum no tus xib fwb uas hnav cev khaub ncaws ntsuab xiab hwj txwv dub nciab kos nyo ntawd ya ceev li ceev tod los nrog nws lub nrig hwj huaj mas dub nciab ya los mus tua kom tau Tuab Tais Yeej Mas Hawj tus xib fwb Ntsuab Yeeb xwb ntag. Thaum no tus txiv yawg los yog tus xib fwb ntawd ya ceev li ceev los yuav luag ti ntawm Tuab tes yeej mas hawj, tus xib fwb Ntsuab Yeeb xwb. Ua cas xob tua tib teg nrov rhe ua rau taw nrov toog ntawm nws hauv ntej, ua rau nws rov qab thaws theev dov dov rau ntawm ntej, tuav ib nkhaw ntshav liab vog. Nws sawv tig loo ntsia tom tod ua cas xob ho tua nws. Ua cas ntsia los mus kiag, tib rab ntaj mas loj li loj, ci dawb paug txhos kiag ntawm hauv ntej. Es noj qab nyob zoo tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom mloog sawv daws. Ua tsaug ntau uas nej tseem muab nej lub zoo hwj tsam coj los mus koom nrog kuv nyob rau ntu 25 ntawm no thaum pib tuaj txog rau thaum xaus no. Kuv Dab Neeg Cawm Seej channel muaj lo lus zoo siab thiab ua tsaug kawg nkaus rau kuv tsoom phooj ywg. Es nyob rau ntu 25 ntawm no ces peb muab tham xaus li no, peb mam li rov qab mloog ntu 26 uas yuav los sai sai tom ntej no seb ho yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas ntxiv. Es nyob rau kuv tshooj YouTube Dab Neeg Cawm Seej channel ntawm no, ces kuv rov qab nrhiav tau ib txoj dab neeg uas los lom zem thiab zoo zoo mloog kawg nkaus li. Es kuv yuav rov qab muab coj los piav tham rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws ho tau mloog. Es nyob rau zaj dab neeg uas kuv nrhiav thiab npaj tau tom ntej no, yuav yog ib zaj dab neeg uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li. Es yog li ntawd kuv tsoom phooj ywg thov nej ho txhob siab deb na yom, nej ho pab los mus txhawb nqa kuv Dab Neeg Cawm Seej channel thiab. Es tej zaum li ib ob hnub tom ntej no xwb ces kuv zaj dab neeg tshiab nws kuj tawm los lawm. Es kuv tsoom phooj ywg sawv daws, es nej ho rub lub siab ntuj ntev ho siab ntev tos kuv Dab Neeg Cawm Seej channel cov dab neeg thiab. Twb yog lub caij no los ho yog lub caij ua si paj tshiab peb caug thiab, ces kuv los kuj tsis khoom thiab, kuv tseem sau ib npaum khoom kas thiab tseem nrhiav dab neeg tshiab thiab tseem los mus ntoj ncig saib paj tshiab peb caug thiab, ces kuv thiaj li tsis tau tso dab neeg rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog lawm xwb. Los thov kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej ho rub lub siab ntuj ntev ua tiag tos kuv thiab na yom. Twb yog kuv tseem mus ntoj ncig ua si thiab tseem los mus nrhiav dab neeg tshiab, es kuv nrhiav tau ib zaj dab neeg uas los lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li coj los rau kuv tsoom phooj ywg sawv daws ho tau mloog nyob rau xyoo tshiab ntawm no na yom. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua rau Tuab Tais Yeej Mam Hawj ntu 26 uas yuav los sai sai tom ntej no, saib yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas, thiab kuv txoj dab neeg tshiab uas yuav los sai sai no lawm, saib nws ho yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es yog tias kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej nyuam qhuav nkag los tshiab, nej tseem tsis tau nias lub tswb thiab nias tsa tus ntiv tes rau kuv Dab Neeg Cawm Seej channel los kuv Dab Neeg Cawm Seej channel ho thov kuv tsoom phooj ywg sawv daws nej ho nias lub tswb thiab nias tsa tus ntiv tes rau kuv Dab Neeg Cawm Seej, kom thaum twg kuv tso zaj tshiab los thiaj li yuav tuaj mus tshwm rau koj lub xov tooj, thiaj li yuav ua rau koj tsis tau los mus tshawb nrhiav, kom tshwm xwb ces koj thiaj li tau mloog thawj thawj tug, thiab kuv tso zaj tshiab los koj thiaj li yuav pom nws tawm tuaj nkag rau koj lub xov tooj na yom. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib nyob rau cov dab neeg uas yuav los sai sai tom ntej no. Es yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo thiab ua tsaug ntau.